Start now. He's waiting. ʻaki kimoutolu. Pea naʻa nau puleʻaki ʻena ʻo toumakaʻi ʻi he fekau ʻa e ʻEiki, ʻi he lotoʻā ʻo e fale ʻo e ʻOtua. Ko ia, naʻe ʻikai manatu ʻe Kingi Soasi ʻa e ʻofa naʻe fai kia ʻIlelaiā ʻi heʻene tamai ko Sioiata, ka naʻe fakamoʻoni ʻa hono foha. Pea ʻi heʻene hokotaki naʻe pehē, Sīsū Kalaisi naʻe koloaʻia, ʻa ia naʻe hoko masiva koeʻuhi ko kitautolu, ke ngaohi kitautolu ke tau koloaʻia ʻi hono masiva. Haleluia, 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 haleluia. ʻIkai te mou lava ke fakafakaʻofoʻofa ʻi he pule ʻe ua. He kuo pau ke ʻofa ki he taha, kae hihia ki he taha. He ko hoʻo mamahi ki he taha, kae liʻaki ki he taha. He ʻikai te mou lava ke ʻinasi ʻa e ʻOtua mo e koloa. Mou fanongo lelei mai kiate au. Kakai naʻa mou hohaʻa ki hoʻomou moʻui fakasino, ʻoua ʻe fokotuʻu ki ha meʻa ke mou kai, ke inu, ke vala. He ʻoku ʻikai ngata ʻa e moʻui ia ʻi he meʻakai pea mo e vala? Mou sio ange ki he fanga manupuna. ʻOku ʻikai te nau tohoakiʻi ʻi ʻUtutaha. ʻOku ʻikai te nau akoʻaki ha meʻakai ʻi he feleoto. Ka ʻoku fafanga kinautolu ʻe hoʻomou Tamai fakahēvani. Mou tala mai ai, ʻikai ʻoku mou mahuʻinga atu kimoutolu ʻi he fanga manupuna? Ko hoʻomou hohaʻa, ʻe lava koā ke fakalōloa atu ai hoʻomou moʻui? Ko e hā leva hoʻomou loto motuʻa ai ʻi hoʻomou teuteu? Sio ange ki he fuʻu falaokofa ʻi he kakala ʻo ʻuta. Talamai ʻoku nau lāunga ke maʻu ai haʻanau feʻunga. Ko e moʻoni ʻoku ou tala atu, naʻa mo e tuʻi koloaʻia ko Solomone, ʻoku kei fakaʻofoʻofa ange pē ʻa e ngaahi mataʻi tatau ia ʻi hono teunga. He kapau ʻoku ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hono tuʻu ki ʻUtani, ʻa ē ʻoku matala he ʻaho ni, kae mae ʻapongipongi ʻo tutu ia ʻi ʻomalele, pea fuoloa ai ʻene taʻeʻoua kimoutolu. Ko e hā ʻoku vaivai ai hoʻomou tui? ʻI heʻene pehē leva, tuku hoʻomou loto motuʻa mo tala pehē, ko e hā te tau kai mo inu kuo ofi? Ko ʻa ʻene felāveʻi mo kimoutolu, talavou ʻo e finemui. Kapau ʻe tō mai pē ha kiʻi tangata ke fuʻu ua mo e ngaahi folofola ki he foʻi kosipeli, ʻene felāveʻi ko ia. Talanoa e ʻEiki ki he mahuʻinga ʻo ʻene fakatupu ʻo e tangata mo e fefine, ʻo lave ki he tangata te u. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga, talavou ʻo e finemui, ko hoʻo talavou ʻo e finemui, pe ko ʻeku ʻepikopō, pe ko e pātele. Toki fika ua, fika tolu, nima, tolu, nima, fakatupu, ko e ko e kau ko e ngaahi tokolahi, koloa, matelie. ʻI ai pē talanoa ʻa Sēsū, ʻa te pulā pē ʻo vakai ki ai, manatu. Ko e kiʻi talavou ko ē naʻe fotu atu kia Sēsū, ʻi he natula totonu ʻo e talavou mo e finemui ko e fifili. Ko ʻene ʻeke kia Sēsū ko ē, ko e hā te u fai kae maʻu e moʻui taʻengata? Naʻa te talanoa ko ē. Taha eni e talanoa, fekauʻaki Sēsū mo e talavou pe ko e finemui. Ko e tali ko ē ʻa Sēsū naʻe ʻalu ki ai, fakamatala mai e fekau, mai tuʻutuʻuni ʻa e siasi. Mate pē ʻa e talavou ʻi he talavou, ʻosi fakakakato ia. Pea poleʻi mai ʻa Sēsū e talavou, moʻoni pē ko ia. Fekauʻaki mo ʻene ngaahi tokolahi. He naʻe koloaʻia. ʻAlu ʻo foaki hoʻo koloa, tau ʻilo e talanoa, foki loto mamahi. ʻEne loto mamahi ko e faingataʻa ʻene hanga ʻo tuku ange ʻa e koloa naʻe lau, ko e meʻa ia, ko e mahuʻinga ia. ʻE lava pē ke ne pehē ko au ia ʻa e koloa. Manatu ki he kiʻi kā foʻou ʻa e meʻa mai pē. ʻAlu pē ʻo ke tuku mai ʻa e koloa ka mai te au. Pākele. ʻO taʻane mo ake mai ai ko e motokā, pea pea ke koko. ʻAlu kotoa pē ka fakasanisani ʻene kā, pea pea kita ke fānau ka ʻi takataka. Pea toe tana. Kae mai e foʻi moʻoni ko ē naʻe hoko ke talanoa ki he talavou. Naʻe poleʻi ʻe he ʻEiki koeʻuhi ke tataki mai ia mei heʻene fakamamafa, pe pipiki ki he koloa naʻa ne lau ko ia ai. Naʻa ne lau ko ia ia, tala ai hono mafai, ʻiloa ai, fakaʻapaʻapaʻia ai ia. ʻE faingataʻa ʻe foki loto mamahi. Koeʻuhi, ki he ʻEiki heʻene poleʻi e kiʻi talavou, ko e meʻa mahuʻinga e koloa hono talavou. Ke fakatapauʻi ai ʻene lalanga, ke tupunaki, hangē ha taleni, ʻo liuliunga ʻa ʻene tufakanga pea ʻe ofoofo ai ʻene moʻui, ʻo ʻiloʻi ai ʻa Sile ni lota hono ʻOtua. ʻI heʻene aʻusia pē ko ē ʻa e tupulaki ʻa e koloa pē ko ē ko e filitute. ʻAra, ko e koloa ia ko eni. Tōʻonga moʻui fakaʻotua. Ko ia pē ko e virtues. Pea lalanga ia, tānaki ia. ʻE kau mai ngaahi fakahēhē ke fakaʻatā koe. ʻI he Laumālie Māʻoniʻoni ko ē ʻi hoʻo papitaiso mo e kofimāsio. Pea poupou ki ai ʻa e tēpile fakaʻaho ʻoku tau ui ko e ʻEukanisio, mo e toenga ʻo e sākalamēnita. Ko e ngaahi moʻoni meʻa eni ko e kafenga mai, ke ne fuʻifuʻi ʻa e koloa mahuʻinga ko ho talavou mo e finemui. Pea te ke tupulekina ʻi he ngaahi filitute. Te ke tupu ai hoto toʻa, ke ke fakaʻikaiʻi ʻa e meʻa ʻoku ke hehema mafua ki ai ʻi he māmani matelie ia ko eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e kosipeli naʻa tau fanongo ki ai. Folofola ʻa e ʻEiki. Mou vakai atu ki he fakatupu. Kapau ʻoku malu pē pea fiefia e fakamāpuna e ʻatā. Pea hāmonika pē ʻa e toenga ʻo e fakatupu, kuo noa ai koe. ʻE pāme e foʻi pōpoaki hono ua ʻi hotau fakamāpuna. ʻOua te mou manavahē. Manavahē ʻe ʻikai ke hoko pē ʻi he tō ʻa e Kōviti. Neongo ko e ongoʻi ʻe māmani hono luluʻi ʻa e tangata. Pea ko e tāpuaki pē ia ʻoku toe. Blessing in disguise. he kolo, ʻi he fāmili, ʻi he lāngilangi. Ko hono ʻuhinga ia e kole fai ʻe Sēsū ʻi he Kosipeli ʻa Luke. Pe ʻoku ke hanga ʻo ʻoatu maama poipoina, pea ne hanga ʻo fakaʻāfea pe tāʻāteʻi ʻa e ngaahi maama ʻi ho kaungā fononga, kaungā talamonū. Ko e koloa ʻo talamonū ʻa e Finemui. Pea ke tau fetutuʻaki, feʻuloʻaki, matamata ʻa e ʻaho ni, ko e feʻauʻauhi, ke fetuku hifo ʻaki. ʻIkai ko ha meʻa ke ko e lave, ʻio pē ko e ʻulu pē ko ʻi he māmani foʻou. ʻIkai ke ʻi ai ha soso ʻi ai ʻo matai ʻi ko loni ko pāpele. Ko homau kuonga ʻoku hake mai ai ko e kuonga ke fai ʻa e fakalaka ʻe hono toni. Ko e saienisi eni ʻoku tuʻu ʻaki ko e AI. ʻE hoko kotoa pē eni ʻo fakatamele, ʻo kapau ʻe ʻikai ke meʻa ke lave kosipeli, tomuʻa fekumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e toe mai ʻe toe mai ʻe. Ko ʻene hanga pē ia ʻo tau ʻo Finemui. Ko e maʻinga ia ʻa e tekinolosia, ʻa e tekinolosia ʻo e ʻaho ni. Mo e ngaahi kalanga kehekehe. ʻA e meʻa taumuʻa ke fakakoekoe, fakatātā e nofo. Fetuʻusi, ʻalu ke lahi. Ko e ui leva ʻa e pole, ʻe tāpuaki ʻa koe. Ko e faingamālie mai kiate au. Ke fakaʻamu kimoutolu. He ko moutolu ʻe te mou lalanga atu ki he māmani ʻo moutolu. Pea ke ka loto toʻa. Lea Sēsū ʻo kosipeli, fear not. ʻOsi ʻa e pehē, te mou ilifia, manavahē. Ko ʻene kole, ʻoku tomuʻa kumi ki he puleʻanga ʻo hēvani, pea tokamālie ʻa e meʻa te ne fakatupunga ʻia koe mo au, ʻa e manavahē. ʻOsi ʻa e kole, ko e fili ʻe ʻofa, ʻoku ʻikai ko e fehiʻa. Opposite of love, its opponent is not hatred, it's fear. Fakamoʻoni ki ai e saikolosisia, ʻo e fakamoʻoni pē ki ai e ʻEiki mo e ʻAlo ʻOtua. Lea tāpuaki ʻa e fai ʻe he ʻEiki tāpuaki, ʻoua te mou manavahē. Kau lata, ʻi he kuonga kotoa pē, ko e manavahē, ʻa e tupunga ʻi he ngaahi faingataʻa, ko e kole, ko e ngaahi meʻa ʻe foʻou, pe makehe ʻa e tau kuonga, neongo ke pē. Ko e manavahē mo e ilifia ia, naʻe mei he kamataʻanga pē ia. Ko e konga pē ia ʻo e human condition ʻo e tau moʻui ʻa e tangata. ʻAna pē ko Sēnesi. ʻOsi pē ko e fuafuaʻanga ʻa e tangata, manavahē. Naʻa ku fakafofonga ʻa e sino ʻo e ilifia. ʻIkai ke ʻi ai e tauʻatāina ki muʻa. Pea ui ʻe he ʻEiki ko fē kimoua. ʻE ke ʻi ai pē ha ko e pehē, mai ilifia. Ko e fua ʻa e malanga ʻo e ilifia. Ko e fia ʻa e fua ʻa e fakataki. Ko e tauʻatāina. Ko e fiefia fakatapu. Kapau te ke ongoʻi mo moʻui ʻo kukuiva, mo manavahē, te fakaʻilifia pē ʻo kāpasa, te kau koloa, ʻo ʻofa ki he ʻOtua, ʻo ʻofa ki ho kaungāʻapi. Ke fakatonutonu ia ke maʻu e tauʻatāina. He ka ʻalu ʻetau pipiki ki he koloa ʻo fakatātā ʻOtua, ne palōmesi mai kia tautolu ʻa e fiefia. Mo hono ngaahi fua ʻOtua e fiefia ko ia. Ngāue mai, ʻo kāpasa kiate ia, ʻo koloa ia, mo maʻu ʻOtua. pē atu. Tokanga, ko e tēvolo. ʻE nāunau ʻe fea ko e nāunau ia ʻa e tēvolo. Ko e nāunau ʻe fea ko e tauʻatāina. Freedom in Him. Tau fakalakalaka ē. Feinga māmā ke toʻo e fia ko ena. ʻE neongo ʻoku ke fai ʻa e ngāue mo e taumuʻa lelei. Ka ke manatu ki he tēvolo ʻe nofo pē ʻo lava, ko e ʻalu pē ke ofi ʻa e taha ki he ʻOtua. Mo ʻene toutou sōnunga ki he feinga ki he ngaahi meʻa fakaʻotua. Ko e lahi pē ia e feinga mai ʻa e fili. ʻE kapau leva te ke fakapaʻi ka lea, te toki liuliu ʻa e ngaahi fua e fili. Ko e meʻa naʻa tala. ʻO e fili, ko e maama ka mo e signal. Do something about it. He te ke mate koe ko e moʻoni ko lau koe. Ka ko e mate ia, ʻi he ngāue ʻa e fili. ʻO tau nofo mei he nui. ʻAmi mo sio ʻa tau foko. Pea mate. Mate ke talanoa. ʻOku ʻi ai e mate ʻe ʻoku ʻalu ia. Ke taimi ʻa tena. Kiate au ko e mate ia ko lau, he ngāue ʻa e fili. Fakamolemole fuʻu poupou e fea ko eni ke fea ko ia. Ka ʻoku hangehangē ia, ʻoku ʻi ai pē fakapaʻi mo koe ki lalo ko ia ka tau palōfita. Neongo ʻoku ui ke tau palōfita. ʻOku fakapaʻi ia ʻi he moʻoni ko e fili. ʻOku ʻiate kitautolu maʻu ai pē. Ko e taha pē meʻa ke tuku taumuʻa ki he fili, ko e tāmateʻi ʻo e maʻu. To kill us, to divide us. ʻA ia ko e ʻuhinga e malanga ʻa e lahi. Ke kole koe. Ke tau ʻā, he ʻoku maʻinga ia ʻi loto. ʻE vaʻinga e meʻa tokoni. ʻE vaʻinga e ponokalafi. ʻE vaʻinga ʻi hoʻo pehē ke talavou. ʻO hono lohi ʻaki ko e sioʻata. Ka neongo ko e fakafofonga ʻo e talavou fakaʻotua. Ka fakaʻamu e kainanga ʻa e tau sio ki he social media. ʻE tui mai tena. Tokua ke talavou, ke tauʻatāina ʻaki ʻa e ʻatamai, ʻo ke hū ki ai e loto fai fakaʻotua, ʻa e kinautolu mamata, tokua ki ho fakaʻofoʻofa. Toka, he te ke ʻalu foʻi ai. ʻE vaka mai he. Neongo pē ʻo, loto pē ʻo toko e laiki. Ke kau laiki kinautolu. Nau toe sio pē he mo pē pē. Ko ʻene tau pē hana pē pē loto pē. When is gonna happen? ʻE hoko ē, ko e kiʻi fakaʻofoʻofa ki he taimi pē. Pea ʻe kā mai, te ke mate, ke ʻikai ke mate. He ngāue ʻa e fili, ʻa foki mai leva ki he brighter side ʻo e tau ngaahi poke. Ka tau poke fili. Ko e tāpuaki eni, meʻa mai ko e tāpuaki, meʻa mai ko e pātele. Ke nau fakamahuʻingaʻi koe. Pea ʻoku heni ko e tau sipi. ʻIkai ngata ki he lolotonga e siasi, ki he kahaʻu e siasi. ʻOku fakatetuʻa ki he fuʻu toko. ʻA e siasi ʻo Sēsū ke ke fakamoʻoni kiate ia. ʻI ha ngaahi ʻulungaanga pe tuʻutuʻuni fakaʻotua. Ko e tau meʻa taau pē ki he fili. ʻIkai ke tau lava ke tau fakafepaki he fili, ʻaki ha tau meʻa kehe, ʻi hoʻo poto. Skillful in running meetings, or whatever. Some skills that you may be boastful about. Kapau te ke mamaʻo mei he ʻOtua mo e fakatōkilalo, ʻa e vaivai, faʻa fanongo. ʻE toe ʻauha pē ʻa e kakai ʻoku fai e tau. He ko e meʻa taau ko ē ke lalanga e fai taha, ko e vilitute. ʻO hangē ko e hā. ʻAmainanga ko e hā. Fakaʻapaʻapa ko e hā. Fanongo. He taimi tatau ke te lolomi e ngaahi vaisi, ko e ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua ko e hā. ʻIte ʻi tamake, fai fakamaau, tuʻu ki ho kaungāfononga. Mo e hā fua, mo e hā fua, fai vaʻa ke fai, ke ʻosi ia, ko lave. Kau tau mo e, ʻo fakaʻofoʻofa. Sipenusi, mali ʻa e mali. Pea puke pīsoni, tau meʻa puke. Mali, ua, mou kaka, kaka ngāueʻaki. ʻO mou ngāueʻaki hala ʻa e koloa ʻo talamai ʻe he Tuʻi. Ngāueʻaki ke maʻu ai hoʻo meia tokua, ke tuku hifo ai e faʻahinga kosami, ʻe nau fakalautoki ki koe ʻe Kēsini. Pea ke meʻa talu ʻaki e weaponize ʻaki hoʻo ʻanau fakakoa ke revenge. Pea te mou ava. Ko e meʻa ʻoku talanoa pē ia kiate kitautolu ʻi he ʻaho fakakoloa. ʻOku ʻi ai e kiʻi namu, mafela ko Nuʻusila tokosiʻi ko e meʻa. Vaʻinga ʻa e NFL ʻa ʻAmelika. Pea ʻave ki he fakakia ki taʻataʻa ʻi he Pasifiki, ma se uaki e vaʻinga. Pea ʻai ʻoku lave se kau kalokia ʻo e hanga, ka misa. Pea fai misa ʻosi ka mau kai. Ola, ʻosi pē kai ka mau fai tā. Kau meʻa, tā, tā. Pea ʻe ngā tua ʻe meʻa tā ko meʻa. Ko ai meʻa mua ko e. Ko e meʻa feinga mai, ko e hanga ko fila. Sa ka ke fine ko e fila ko e. Papa, ʻio, ʻio. ʻOku te mau fai tā. Pea pau, ko e sia ki ai. ʻIo, pea ia ko e fila mo. Moʻua ko e, ko e meʻa ko e tā kai. Pea pehē mai ke fili. Pea tala pē ai. Tuʻu lelei ke tā hili. Ko e, ʻoku sia pē ko e. Ko e, ʻoku hā. Pea pehē mai, ʻio, ko hai ko e. His friend. ʻA ko e friend ʻo. That's my friend, ha. ʻA ko e poini. Ko e poini ni. Pea haʻu ki lalo. ʻA sa ʻa e. Haʻu tama, tama la. Fila ko. ʻA, fila. Rough e ni. ʻA ko e poini ka manga. Naʻa ke misa ʻanenai. ʻI tō. ʻIka. ʻA e meʻa fakamonami ki he tamai. ʻAlu mai na, ʻe maʻu e koloa mo e paʻanga, ʻoua naʻa ke liʻaki Sāpate, naʻa ke ʻoua naʻa ke ʻai ki he meʻa. He ʻi ai e ʻuhinga, haʻu e kau ʻōfisiale, ʻi ai e kau potutaki, kau femoʻuekina. Not enough reason. But ko e ʻuhinga ke mai fakatoe, Katolika. Ke kau meʻa mata ko eni. ʻOua naʻa ke liʻaki matātofe ʻa e koloa ʻa e siasi, ʻa e kau kau siasi. ʻAlu pē tuku, tuku lekina ki tui, mo e sio ko e meʻa eni, tuku e puke eni. ʻA e tuku sio meʻa mai ki pē, pasele ki ko e mītia. Ko e sese ko la, ke hala fononga e fononga ko eni. Meʻa mai ko e hala fononga e angahala. Ka ko e meʻa tuku fale, naʻe lea pē angahala. Pukepuke. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻo mali au, ʻo ako ke ʻalu ai. Kita ko e kona pai, ke pole ka tuku. ʻIkai ke meʻa naʻe ʻi ai tau kovi ʻo tui. ʻAi ke muʻomuʻa ia. Pea toki tuku mālie leva e toenga. ʻA e meʻa tokanga ki ai e mafu. Holo. ʻE kiʻi fihi ʻo pata mai e taimi. Natula pē potu. Te mali mali ko tō ko e peka. Pea ne mā. Fai ka. He te ke veivei ua ai pē ʻo kano ua, ʻo fai e meʻa ʻa e lotu. Pole tatau pē, ka ko e talavou ni. Make the right choices every day for the Lord. Ask for the courage to say yes to Him in everything that is beautiful, everything that is good, everything that is just, and so forth. Pea mapunopuna leva e fiefia ʻo moʻoni. That's the secret of our Catholic faith, of letting God slip away from the fingertips. Pole kai, tau. Palo lau mai, ʻoku ʻi ai ʻetau kātoanga, ʻoku ʻi ai e lukuluku, taki se, ʻai ʻoku leo ko fani, pea tukulongoaki, ʻi ai ʻetau konifelenisi Patafai ki fai Tīsema. Ko e fili te ne siofi pē ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa hono Siasi Māʻoniʻoni. Kapau ʻe ʻasi e fili, ko e fai lelei. Hangē ko e lau, it's right. Ko ʻene right, ko ʻene talamai, ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga he moʻui fakaʻotua, ʻoku ne fakaʻasi e fili, te ne ʻohofia. Ne hangē ha laione ngungulu, te ne ngungulu ʻo pē siofi. When the disciples were fleeing, lea vakai, talanoa hono kau politiki ko e tau Iran, who's gonna flee first? Toko, nau sio mai toko ko na na, hai flee. Ko e pala, ʻi he ngaahi, nau nau fa, mateli. ʻIa koe mo au, ʻia lona spirit of battle. Ke mo totoloto. Don't blink. Ke te mo. ʻO blink pē ke na. Decision ke ke fakatau. When you blink, he got you one step. And you will easily blink easier one more step. ʻO pehē pehē ai. Don't give him a chance. Try to be virtuous, be good all the time. And how to get that power? Grace. Rosary, Eucharist, confession. ʻOua naʻa tau ngāueʻaki ko e ʻEukalistia, kae kofesio ʻa e, it's bad for you. Confess, humble way, the new refreshment, renew, onward you go, your way with the Lord. Taki ʻo mole ki ʻa koe, kae ʻoatu ʻo pē ko mai, ka mai. Toe mai ʻa koe, ʻa e fononga ʻi. Manatu ki he ngaahi folofola, ʻo ne manumahē, ʻo ka mo te kumi, he kātā mo e pilitute fakaʻotua, ʻo toe mai ʻa koe ʻOtua, ʻe taipeaʻa, ʻe fōkapeaʻa, ka me tāpuni ka tau folofola mānenua. Meʻa ki ʻolunga, tau kole mo faki. ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo, folofola ʻe ko e folofola mai ʻa. Mau tali ʻo folofola ʻe mau sāmea. Malanga ke fakalea ke mau kole, ke fakakakato mai mau tali kakato. Mau māmani, mau fāmili, ʻi he siasi, Tamai, mau talavou, ko e finemoʻui, ko e misiona, ʻoku pā mai ke mau moʻui. ʻA ia mai ko e tali toe maʻu, ke ke ʻilo e meʻa ke fai, pea ke malava ʻo fakamoʻui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia kitautolu ki he malanga. Ke tau malava ʻo ʻiloʻi ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Maluʻi, pea mo tauhi ia. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia e fānau langataki, ko e tuku moʻui maʻa e langataki ʻi he taʻu kahaʻu ko eni. ʻOku mau momoi atu ʻa e ngaahi foaki, mo e vaivai manava ʻa e fānau langataki ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Ke kei fakafonu ai pē ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ngaahi ʻaiʻanga meʻa ʻa e fānau langataki, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku ʻamanaki mei hotau ʻApiʻi. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia ʻa e teuaki ʻo e Paʻanga Konifelenisi. Fakatauange ke hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ne fai tāpuekina mo fakafaingamālieʻi ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e vīsone kotoa pē ʻa e fānau langataki. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfia hotau ʻAfio, tauange ke fakaongo hotau telinga, mo fakaʻatā hotau loto, ki he ngāue ʻa e ʻOtua, ki he tokotaha toʻutupu langataki kotoa pē. ʻIo mo e Laumālie. ʻOua ke tui ʻa e ʻEkalesia ni ke ne fakafoʻou ʻa e moʻui. Pea mo tuku mai foki ʻa e moʻui lelei ki homau ʻatamai mo e sino. ʻIa Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Tauange ke ʻafio kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ke ʻaʻake homou loto. Tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo Tamai Māfimafi mo moʻui taʻengata, ʻoku mau fai lelei maʻu ai pē ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē, ke fai atu ʻa e fakamālō ki he ʻAfiona tuʻunga ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻOku ke fakafoʻou ʻa e meʻa kotoa pē ʻiate ia, pea ke fakaʻinasi kimautolu kotoa ʻi hono koloaʻia, neongo ko hono natula naʻe fakaʻotua, ka naʻa ne huʻi kotoa hono langilangi pea ʻaki ʻene lilingi hono taʻataʻa ʻo e kolosi, naʻa ne foaki mai ʻene melino ki he māmani. Ko ia ai kuo hiki hake ia ʻo māʻolunga ʻi he fakatupu kotoa, pea ne hoko ai ko e tuʻutuʻuʻanga ʻo e moʻui taʻengata kiate kinautolu ʻoku tauhi kiate ia, ʻoku nau ʻākai ʻaki tau mai ai pē ke mau toe fakalea ʻi māmani ʻa e hiva ʻa e kau ʻāngelo ʻinakina, lolotonga ia ʻoku nau vikia ʻa e ʻAfiona taʻengata, pea fakataha ai mo kimautolu ʻi lalo ni, ʻo mau fakalāngilangi ai ki he ʻAfiona ʻo mau pehē, Maʻu pē. ʻEiki, ʻoku fai pē ʻa e tuʻunga māʻoniʻoni, pea ko ia ʻoku totonu ai ke fai ʻo fakaʻikiʻi kotoa ʻa e meʻa kuo ke ngaohi, koeʻuhi he kuo ke fakamoʻui pea mo fakamāʻoniʻoni foki ʻa e meʻa kotoa pē, ʻo tuʻunga ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. Ka mau foki ʻa e māfimafi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻo hangē ko hoʻo fakatahatahaʻi mai kiate koe ʻa e kakai filifilia, tui ʻaki ʻenau malava ʻa e faaitaha ʻi hono momoʻi ʻaki ʻa e feilaulaumaʻali ʻi he ʻAfiona. Pea ke fai pehē maʻu pē taʻetolu mei he hokoʻanga ʻo e laʻā ʻo aʻu ki hono tōʻanga. He ko ia ai tuku mai ʻEiki ʻa ʻemau tautapa kiate koe ʻAfiona. Ke ʻaʻahi ʻetau lau ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e huaʻa ʻo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku hoko eni, kuo mau fakataha. ʻI hono ʻomi ke fai ʻĒpalahame, ʻo ne tomuʻa fakafetaʻi ai kiate koe ʻEiki, pea ne toki tāpuakiʻi e mā, pea pakipaki ʻo tufaki ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo eni pea mou kai kātoa. Ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Naʻa ne toe fai pehē foki, hili ange pē ʻenau taumafa. Naʻa ne toe toʻo hake mo e ipu ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē ki he ʻAfiona. Pea ne toki tāpuakiʻi leva ʻo ʻoange ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo foki eni pea mou inu kātoa mei ai. He ko e ipu eni ʻa hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa e lauikuonga pea taʻengata. Pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu, kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Pea mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misitelio eni ʻo e tui. ʻOku mau kaungā fakamanatu ai pē pekia fakamoʻui ʻa ho ʻAlo, pea mo ʻene toetuʻu ʻi he kolōlia, kae ʻumaʻā foki ʻene hāʻele hake ki langi na. Pea ʻoku mau lolotonga nofo ni ʻo talifaki ki haʻane toe hāʻele mai. Pea ko ia ʻoku ʻuhinga ʻEiki ʻa ʻemau momoi hake ki he ʻAfiona, mo e loto mātuʻaki ke fau e feilaulau māʻoniʻoni mo fakamoʻui ni. Pea ʻoku mau toe tautapa foki ki he ʻAfiona, ke hanga ʻe he Fofonga ki he moʻui ko ē. Lolotonga momoi hake eni ki hoʻo siasi, ʻa ia naʻe tuʻunga ai homau Huhuʻi. Pea ke tuku mai muʻa kiate kimautolu ko ē, ʻoku fafanga ʻaki ʻa e sino mo e taʻataʻa ho ʻAlo, ke mau fonu he Laumālie Māʻoniʻoni pea mau hoko ai foki ko e sino mo e laumālie pē ʻe taha ʻia Kalisito. ʻIo, tauange ke ne ngaohi kimautolu ko e meʻa feilaulau ʻe tuʻuloa, lauikuonga pea taʻengata maʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai ʻa e tofiʻa ko ē ʻoku lolotonga fakakoloa ʻaki hoʻo fānau filifilia. Hangē ko e tāpuaki kolōlia ʻia Malia, faʻē ʻa e ʻOtua, ʻa e kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau malitile langilangiʻia, Sangata Siosefa, kau māʻoniʻoni pē, Mikaele ʻAlekāselo, kinautolu tuʻunga ai ʻemau ʻamanaki, te nau fai tokoni maʻu pē kimautolu, koeʻuhi ko ʻenau hūfaki. ʻEiki, ʻoku mau tangi mai atu ke u tuʻunga ai pē ʻa e femeʻaʻaki, ko e moʻui fakalaumālie ʻo māmani kātoa. Tuʻunga e feilaulau ko eni, tauange foki ʻa e ʻAfiona, ʻo toe fakamaluʻi ange ke tāmaʻu ʻa e tui, ko e ʻofa ʻo e siasi ʻa hono nofo ni. Pehē foki ki homau tamaioʻeiki, ko homau Tuʻi Tapu ko Leone 14, kae ʻumaʻā e Kātinale ko homau ʻEpikopō. ʻIo, pea mo e kau ʻEpikopō kātoa ʻo māmani, kae ʻumaʻā e faʻahinga tapu mo e kau moʻui fuakava, pea mo e kakai kotoa pē ʻoku ke fai honau kovi. ʻE Tamai, ke hanga ʻe he Fofonga Hifo ki he ngaahi kole ʻa ia ʻoku fai ʻaki eni ki he ʻAfiona ʻe ho fāmili, kuo hōifua finangalo ke mau tuʻu mai. Tamai angalelei ē, ʻafita loto ʻe fakaʻutaʻi mai ho fānau, ke nau movetevete kolo. Ke ke hanga ʻe he Fofonga Hifo ki homau fakatokouā, fakatuofāfine ko ʻenau kinautolu kotoa pē kuo nau iiki atu mei he maama ko eni, ka ne nau fakahōifua ʻi he ʻAfiona ʻi lalo ni. Ke ke tali kinautolu ki hoʻo puleʻanga. ʻOku nofo fakaʻamua ʻe homau loto ke mau toki fakataha atu ai mo kinautolu ʻi ha ʻaho, mau kaungā fonu mahuohua fakataha ai ʻi he fiefia ʻoku taʻengata. Tuʻunga ʻi heʻemau mataʻia hoʻo lāngilangi. Koeʻuhi ko Kalaisi ko homau ʻEiki, ʻa ē ʻoku ke fakafou mai ai ki māmani ʻa e ngaahi meʻa lelei ui pē. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, ko e Tama ʻa e ʻAfiona, pea tuʻunga ʻoku ʻiate ia, ʻo fai ʻa e meʻa ʻiate koe, ʻOtua ko e Tamai Mafimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakalaungafuli, ʻo taʻengata pea ʻo taʻengata. Tau lotu mataleva ki he ʻOtua, ko ʻetau Tamai, ʻaki pē lea ko ia naʻa ne akoʻi kitautolu ki ai, tau lotu, pea tau pehē: ʻE Tamai, ʻa e puleʻanga, ʻa e puleʻanga ʻo māmani, hangē ko ia ʻi hēvani. ʻEiki ē, mau tangi atu, fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. ʻAfitaulalo ke tōkanga melino ʻa e lotolotonga mo e ngaahi ʻaho. Pea tuʻunga ʻi he tokoni mo e ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo ʻo talifaki atu e hāʻele mai ʻo homau Fakamoʻui, ʻa Sīsū Kalaisi. ʻEiki Sīsū Kalaisi, naʻa ke folofola ki hoʻo kau ʻaposetolo ʻo pehē: ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko ʻeku ia melino ʻoku foaki atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala, ka ki he tui ʻa e Siasi. Ke tuku mai maʻamautolu ʻa e melino mo e ʻulungaanga ʻo e puleʻanga, ʻa ē ʻoku ke ʻafio ai, ka ke pule ʻo taʻengata pea taʻengata. Tuku ke toka maʻu pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Kaungā fononga ʻi he tui, tau pāki ʻi he Kalaisi. Ke tau lotu. ʻEiki, ʻe tāpuakiʻi ʻa e ʻEkalesia kuo mau taki ʻo ikunaʻi ʻa e siasi, ʻa e uo mo e taha mo e melino ʻa ia ʻoku ne fakatahatahaʻi mai ai. Mau kei kole ke ne hūfanga ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ʻa e ʻAfio, fakataha mo koe mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua ʻi he taʻengata pea taʻengata. Tapu ki he ʻAfio Fakatōlilo Sīsū Kalaisi ʻi he taʻengata, pea mo e tokotaha ʻo e ʻOtua ʻi hotau loto kotoa. Hūfanga atu foki ʻi he tala ʻaofangi kakato ʻo e fonua Taʻumalolo. Pea talangata ʻiate au ʻo fai ha kuʻa atu, kae fakafofongaʻi atu ʻa e kotoa ʻo e fānau lātahi ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. ʻOku hounga ʻaupito ki homau loto ke fakamālō atu ki he ʻEiki ʻEpikopō, Soane Patita Taʻimangemafi, he kuo mau pata ʻi Lātū ʻi he mahino kiate kimautolu ʻoku ke taʻimuʻa ʻi hono poupouʻi kimautolu, tautautefito ʻi he lava e misa fakafetaʻi ʻo e Vālua ʻApi ʻo Taʻumalolo ʻi Taʻumalolo. He naʻa ke loto faingofua ʻo ʻamanaki pē, neongo e mataʻumuʻumu mo e fatongia, kae taʻengata pē ʻe loloto ange ʻa homau tui faka-Kalisitiane. ʻOku mau mahaki ʻa e fatongia, ʻoku fakatuʻakoi pē ki hoʻo tataki. Pea ʻoku mau fakaʻānaua, ʻofa pē ʻoku tangatangamālie e meʻa kotoa. Fakatauange ke ke fai tāpuekina ʻe koe ʻe ʻEiki. Ki he kau pātele, kau talapoʻou, pehē ki he kau moʻui fakavavā, mālō lahi hono poupouʻi mai kimautolu. Fakamālō lahi atu foki ki he ngaahi mātuʻa fale kotoa, ki hono hoko ko e ngaahi talapoʻou ki he vaka ʻo e Lātū, mei homo ngaahi palokia takitaha. Kau palesiteni mei he Lausiʻi, Palokia Hihifo, Palokia Mafola Tapu ʻo Sīsū ki Houma, Palokia ki Fakatuʻuta ʻo Katonika ki Pea, Palokia ʻo Sāto ʻAtonio Matua ki Kolomuʻa, Nukuʻalofa, Palokia Vaovai, Kautaha Malia Fakamoʻui Lotu ki Mautele, Palokia